Oke guys, kita coba cek turret ya di 137 meter. Kita putar turretnya. Nah, 137 meter guys. Semoga turretnya masih normal aja. Loh, ini mimisnya 2 guys. Kita tembak dulu ya. Double guys mimisnya. Sewering gitu guys, lupa ya. Kita coba lagi. 137 meter nembak genteng guys. Ini gentengnya sudah rumah kosong ini. Oke, kita bidik titik kecil ini ya. Dia bergeser ini karena angin. Nanti lihat berapa dot dia katut angin ya. Dengan speed 1060. Bismillah. Nah, itu guys. Hampir 1 dot ya. Dia katut angin. Kita coba lagi. Nah, itu 1 dot lebih malahan. Speednya speed tinggi guys ini. Karena saya penikmat speed tinggi guys. Nah, itu guys ya. Akurasinya saat angin datang. Kelihatan nggak ya guys? Kita coba lagi guys. Ini nggak begitu angin kayaknya. Kita coba. Nah, cross kan guys. Kalau nggak angin pas cross, pas titik ya. Turretnya sangat bekerja dengan normal. Padahal ini udah hampir setahun guys. Tak buat main turret terus. Nggak ada perubahan ya. Turretnya. Yang berubah hanya mimisnya ya guys. Mimisnya kemarin pakai yang kopi NSA, sekarang pakai kopi GMI. Oh, ini ada angin lagi. Kita tes guys. Kalau nggak angin ini pas titik tengah guys. Lu kan tambah ngeri anginnya. Itulah guys, kita harus hafal arah angin ya. Walaupun di sini nggak angin, tapi jalur yang kita tembak itu biasanya kan terhembus angin guys. Kalau nggak angin ya pasti cross guys. Yakin cross. Kalau nggak angin pasti cross. Itu ya guys. Genteng paling atas. (137) guys.
pokoknya realnya 137. Groupingnya bagus guys, cuman kita harus hafal perkenaan angin itu loh guys. 137 aja masih bisa pas tengah titik tengah ya. Ini guys, tinggal 3 guys. Oke, ini yang lanjutan tadi ya, habis nembak tes akurasi 100 meter. Anginnya tinggal sedikit guys kayaknya lo. Tadi nembak terus. Turretnya bekerja dengan bagus guys. Ya masih normal lah. Belum ada loh 135 ditambah 2 klik ya, 1 2, ini 137 guys. Di sini 140, cuman belum tak kasih turret, tak kasih stiker ya, karena ini ada 105 guys, ini bukan 15 meter. Ini 100, habis 100 terus 105 110, ini 145 guys. Nah ini 145, cuma ada 145 aja guys. Oke, kita kembalikan ke 0 ya. Ini 30 meter guys. 125 120 115 ya, 110 105 guys. Nah ini 100 meter pas. 95 85 ya, 80 pas, 80. Kita parkir di 80 aja guys. Kita kunci. Oke, kita kunci ya ini. Oh, ini kunci guys, naik turun sangat konsisten ya telenya. Sentinel X zoom 40 guys, nggak pernah pakai zoom di bawah 40. Kurang nikmat kayaknya kalau nggak pakai zoom 40 itu. Nembak jarak 120 130 itu kalau pakai zoom 40 itu nikmat banget. Dan akurasi juga kita akan tahu guys, pakai zoom 40 itu kalau akurasinya nggak bagus, dia nggak mungkin poin guys, jarak jauh itu sulit. Jadi akurasi harus betul-betul bagus baru berani main zoom 40. Oke guys, thank you guys. Itu sekedar saran aja ya dari seni pertuban. Ini saatnya pulang, saatnya packing mimis guys. Ini yang banyak yang order yang 15 green ya. Hari ini ada 8 kaleng ini, kirim ke Kalimantan sama Jakarta. Madura ada 2 ya, 2 kaleng Madura. 15 green andalan pokoknya, ini mimis andalan saya guys untuk saat ini. Rapi banget, bagi yang pernah order pasti tahu lah. Tapi kalau ordernya 1 kaleng, alamatnya di luar Jawa ya pasti peyok guys. Pengiriman sehebat apapun, sehebat apapun packingnya, tetap peyok guys. Kalau nggak ingin peyok ya lewat JNT Kargo, belinya yang banyak, positif nggak akan penyok guys mimisnya. Karena kalau beli 1 kaleng 2 kaleng itu pasti pojok-pojoknya itu ada yang penyok guys. Soalnya dikurirkan itu dilempar guys. Kalau di JNT Kargo kan nggak dilempar, dia digotong satu-satu ya, jadi mimisnya aman. Oke, thank you guys. Selamat beraktivitas kembali.
thank you. Ini ada perawatan gawang guys, kayaknya tukang cat. Oke, thank you.